Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ис Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры актер Бестауты Мирослав. Уый театры кусы фӕстаг цалдӕр азы. Мирослав цард ӕмӕ куыста Санкт-Петербурджы. Чысылӕй уазӕгуаты уыд Къуыдаргомы йӕ нанамӕ. Ирыстоны афтӕ бауарзта ӕмӕ ӕрцыд цӕрынмӕ Цхинвалмӕ. Мирослав у цымыдисон ӕмӕ курдиатджын адӕймаг. Актеры дӕсныйадӕй дарддӕр ахуыр кӕны ӕвзӕгтӕ. Ис ын диссаджы ӕрдзон рӕсугъд хъӕлӕс дӕр. Ахуыр кӕны Цхинвалы музыкалон училищӕйы эстрадон-джазон хайады. Ко мне ближе. Салам. Дӕ бонтӕ хорз, Мирослав. Дӕ бон хорз. Стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай мӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Абон дӕм фембӕлди ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Ох, иу гыццыл тыхсын, фӕлӕ сӕттӕ дӕн. Уӕдӕ нӕ мидӕмӕ рахиз табуафси. Бузныг дӕн, бузныг. Дӕ бон хорз, Мирослав, мӕ ном Хуыгаты Лерӕ, радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Хорз мӕ загътай чыбыртӕй, уый тыххӕй актерӕн ахӕм фадат куы вӕййы йӕхи тыххӕй дзурын, уӕд йӕ ныхасӕн кӕрон дӕр нӕ зыны. Мӕ ном у Мирослав, ӕз дӕн Бестаутӕй. Райгуырдтӕн Уӕрӕсе, Санкт-Петербургы. Уым схъомыл дӕн, фӕдӕн астӕуккаг скъола. Мӕ стӕй бацыдтӕн театралон университетмӕ. Мӕ уый фӕстӕ мӕн ӕрфӕндыди ардӕм росӕн сӕрынмӕ. Мӕ ерынтӕккӕ кусын нӕ театры актерӕй. Ма дӕ цӕмӕн рафӕндыди Уӕрӕсейы ардӕм рацӕуынмӕ? Куыд дын ӕй зӕгъон, бирӕ уарзын Хуссар Ирыстон, рӕстӕгӕ. Дӕ бон хорз, Мирослав. Мӕ ном у Къутӕрты Аринӕ. Цӕмӕ равзӕрстай актеры дӕсныйад? Раззаггӕ гыццыл сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд мӕ фӕндыди зарын. Мӕ алы хатт дӕр нӕ сыхӕгтӕн куы уыди бӕрӕгбон, уӕд ӕз уырдӕм лыгътӕн, семӕ иу гыццыл азарон. Мӕ мын ӕхца дӕр лӕвӕрдтой. Фӕлӕ мӕ мадӕн мӕ хъуыдытӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыдысты. Мӕ скъолайы фӕстӕ ӕз хъуамӕ бацыдаин экономикон колледжмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ усы уынгы ис театралон университет. Мӕ фембӕлдтӕн театралон университеты студенттимӕ. Мӕ куыддӕр семӕ азырдтон, мӕ райдыдтон хъуыды кӕнын нос университеты тыххӕй. Мӕ сусӕгӕй дзурдӕн бацыдтӕн, мӕ мӕ документтӕ бахастон, мӕ бабӕрӕг кодтон сыхъӕуы, сыхъӕуы саразын, цӕмӕй дӕ уырдӕм айсой ахуыр кӕнынмӕ. Афтӕ бацыдтӕн уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ. Уый тыххӕй тынг уарзын аивад, сценӕ. Дӕ бон хорз, Мирослав, ӕз дӕм Пухаты Линӕ. Ӕндӕр професси равзарыны хъуыды дӕр ма дӕм уыд? Уыди. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуын чи фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ, ӕмӕ мӕ фӕндыди сахуыр кӕнын англисаг ӕвзаг, немыцаг ӕвзаг. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы мӕ мадӕн уыйбӕрц ӕхсон нӕ уыдис, ӕмӕ ссара ахӕм ахуыргӕнӕг, чи мын баххуыс кӕндзӕни. Мӕнӕуи дӕр куыдӕй загътон, мӕ мадӕн фӕндыдис, ӕмӕ ӕз экономикон колледжмӕ бацыдаин. Фӕлӕ нӕ бацыдтӕн. Радзур ма нын студенты бонтӕй исты зӕрдыл дарӕн цау. Театралон университеты куы ахуыр кодтон, уӕд мах уым уыдыстӕм райсомӕй изӕрӕй алы бон дӕр. Мӕ схъуыды кӕнын фыццаг бон куы рбацыдтӕн университетмӕ, афтӕ тынг фӕтарстӕн. Мӕ цуры уыди уыди ссӕдз бирӕ курдиатджын, тыхджын фӕсивӕд, заргӕ дӕр кодтой, кафын дӕр зонынц. Мӕ та хъуыды кӕнын, сӕмӕ мӕ равзӕрстой, мӕ бон ахӕм цыдӕртӕ аразын нӕу. Фӕлӕ ӕз, куыд дын ӕй зӕгъон, зивӕггӕнаг дӕн, фӕлӕ уыцы моменты ӕз мӕхицӕн загътон, хъуамӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнын, цӕмӕй мын алцыдӕр рауайа. Мӕ куы рымысын мӕ университет, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, цыма ме мкурсӕгтӕ, ме фсымӕртӕ ӕмӕ мӕ хотӕ сты, афтӕ куыддӕр. Дӕ бон хорз, Мирослав, ӕз дӕн Бесаты Мария. Фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕн, сын къорӕнтӕ уыди. Афтӕ фӕзонис мӕ гыццыл сывӕллон ницӕмӕй тӕрсы. Фыццаг хатт рахызтӕн сценӕмӕ. Искӕйӕн мӕ бандоны схонын сценӕ. Куыд загътон, афтӕмӕй мӕ сыхагӕн уыди бӕрӕгбон, мӕ зудӕн балыгътӕн, цӕмӕй йын исты азарон. Ай уыди мӕ лӕвар. Мӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй йӕ зӕрдӕ барухс уа, цӕмӕй ноджыдӕр схъӕлдзӕг уа. Мӕнӕ уыцы хъуыдытӕ мӕ уыди. Мӕ ерын дӕр сценӕмӕ куы хизын, уӕд алыхатт дӕр хъуыды кӕнын, цӕмӕй Нӕ зрительтӕ чи сты, уыдон хъӕлдзӕгӕй ссӕуынц, цӕмӕй сӕ зӕрдӕ барухс уа. Ӕввахсдӕр дын цы жанр у? Раздӕр мӕм афтӕ касти, мӕ драма ӕввахсдӕр у. Фӕлӕ ам нӕ театры захъазыдтӕн «Ревизоры», ахӕм спектакль нӕм ис, мӕ у комеди. Мӕ ерын мӕм афтӕ кӕсы, мӕ комеди ӕз фылдӕр уарзын, иу гыццыл фылдӕр. Тӕккӕ дӕр йӕ сӕрмагонд фыстӕгӕй ӕрбахастой мын ӕй постмӕ. Ӕркастӕн йӕ адресмӕ Бетъырбух, почтамты уый. Бафтардтӕн ӕмӕ йӕ райхӕлдтон. Ӕмӕ куыд бахастай дӕ ныфс? Паддзахадон сӕрмагонд минӕвар фыстӕг райхалӕн? Ха? Хъуыддаг уый мидӕг ис, нӕдӕр у паддзахадон, нӕдӕр сӕрмагонд минӕвар. Уӕдӕ чи у? Хӕйрӕг йӕ зонӕг. Бар мын раттут ӕмӕ бакӕсын ацы фыстӕг. Тындзын, цӕмӕй дын фехъусын кӕнон мӕ хӕлар Тепичкин, цы диссӕгтӕ мыл ӕрцыдис, уыдон. Казиномӕ фӕндагыл мӕ пехотӕйы капитан быныстыгъд бакодта. Ӕмӕ мӕ уый адыл хостелы хицау хъавыд ахӕстоны смидӕг кӕнынмӕ. Фӕлӕ мӕ ӕнӕнхъӕлӕджы мӕ бетъырбухаг физиономи ӕмӕ мӕ уӕлӕдарӕсмӕ гӕсгӕ ӕгас горӕт фенхъӕлдта инӕлар-губернатор. Ӕмӕ ныртӕккӕ цӕрын горӕты хицаумӕ. О Хуыцау! Мирослав, актеры дӕсныйад дӕ цӕстӕнгасмӕ цӕмӕй цымыдисон у? Алцӕмӕй дӕр. Куыд дын ӕй зӕгъон? Кӕс, абон у мӕ бон мӕ ӕз рахызтӕн сценӕмӕ мӕ дӕн паддзах. Сом та мӕгуыр адӕймаг. Иннӕ бон та сырд. Нӕ дӕ фӕндид афтӕ? Алы бон дӕр дӕ сӕрд ивай. Мирослав, дӕ бон хорз! Ныртӕккӕ искӕцы спектаклы хайад исыс? Ацы мӕй нын уыджени аргъау домбай гӕды ӕрбассӕут уырдӕм. Мӕ ма сентябры кӕрон уыджени ревизор. Уый у комеди. Октябры та фенджыстут хивӕнд чызг мӕ ма саухъусыл дӕр. Дӕ бон хорз, Мирослав! Мӕ ном у Уалыты Анна. Царды дӕ иууыл тынгдӕр цы амондджын кӕны? Мӕ куыст. Ӕз ӕй тынг бирӕ уарзын. Нӕ зонын, куыд сӕрджынӕн нӕ сценӕйӕ. Мирослав, цал ӕвзаджы зоныс ӕмӕ ма дӕ фӕнды исты ӕвзаг сахуыр кӕнын? Журын уырыссагау. Уый тыххӕй уым райгуырдтӕн, уым схъомыл дӕн. Иронау дӕр у мӕ бон журын. Мӕ ма англисагау. Йе тӕккӕ ахуыр кӕнын немыцаг ӕвзаг. Мӕ мӕ фыд у сербаг, мӕ уый тыххӕй сербаг ӕвзаг дӕр ӕмбарын, фӕлӕ цӕмӕй дзӕбӕх журон, нырма, нырма мын нӕ уайы. Фӕлӕ мӕ фӕндид сахуыр кӕнын немыцаг ӕвзаг мӕ сербаг ӕвзаг. Цы дӕ фӕндид раздӕхын дӕ раздӕры цардӕй? Мӕ бабуйы мысын, мӕ мӕ дедуйы. Раздӕры залы цард дӕр ссыдтӕн Къуайсомӕ, уый тыххӕй цӕмӕй сӕ фенон. Мӕ бабу Хуыгатӕй уыди, худӕг ус уыди, рацӕггӕ мӕ фыдцыл. Иу хатт мӕ афтӕ тынг фӕнадта, уый тыххӕй мӕ Къуайсойы нӕ уыди ахӕм ран, кӕм сывӕллӕттӕ алчи кӕнджысты. Мӕ махалы хатт дӕр ссыдыстӕм пырх хӕдзӕрттӕм, ӕмӕ уый тыххӕй фӕнадта. Мӕ ӕз ӕй зонын, мӕ мӕн тынг бирӕ уарзта, деду дӕр мӕ тынг бирӕ уарзта. Тӕхудиаг куы уыдаид ахӕм фадат, цӕмӕй ногӕй ӕхсӕн Къуайсомӕ ӕмӕ уыдон та нӕ хӕдзары сты ӕмӕ мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Дӕ бон хорз, Мирослав! Мӕ ном хуыйны Бетиты Арсен ӕмӕ чысылӕй дӕ дӕ ныййарджытӕ кӕнӕ дӕ хӕлӕрттӕ куыд хуыдтой? Мӕ мад мӕ хуыдта, мӕ йын дӕр афтӕ хуны Мирчик. Мӕ хотӕ дӕр мӕ афтӕ хонынц. Ме ввахс хӕлӕрттӕ та Мирик. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕлмӕн у, мӕ искӕимӕ куы базонгӕ вӕййын, уӕд сын ахӕм фадат нӕ дӕттын, цӕмӕй мӕ ӕндӕрхуызон хоной. Мӕ, мӕ уынаффӕ у ахӕм, смог дӕр афтӕ ссарут. Дӕ бон хорз, Мирослав! Мӕ ном у Пӕрӕстаты Тамила. Мӕ мам ис ахӕм фарста: Дӕ сӕрибар рӕстӕг та куыд ӕрвитыс? Арӕх чингуытӕ фӕфӕрсын, мӕхи цӕттӕ кӕнын мӕ ахуырмӕ. Сӕрды та балцы ацӕуын. Ма кӕдӕм ацӕуыс балцы? Ӕндӕр бӕстӕтӕм кӕнут хӕхтӕм? Раздӕр арӕх цыдтӕн ӕндӕр бӕстӕтӕм, ныр та хӕхтӕм. Хуссар Иры дӕм иууыл фендтагдӕр цы бынат кӕсы? Тынг мӕ фӕндид уе, уырдӕм мӕ фӕндыл ссарын. Фӕлӕ уарзын Къуайса, тынг бирӕ уарзын. Дӕ бинонтӕй ма йӕ цард аивадимӕ кӕмӕн у баст? Никӕмӕ. Мӕ хо ахуыр кӕны художественный училище, ӕвӕццӕгӕн, уый. Мирослав, ды ахуыр кӕныс университеты нӕхимӕ ӕмӕ музыкальный училищейы дӕр. Радзур ма нын дӕ ахуыры тыххӕй. Цӕмӕн равзӕрстай зарӕггӕнӕджы дӕсныйад? Куыд загътон, мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы зарын, мӕ мӕ тынг фӕндыди сахуыр кӕнын, куыд ӕй хъӕуы раст аразын. Институтмӕ та бацыдтӕн, цӕмӕй фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ сахуыр кӕнын мӕ мӕ бон суа англисагау дӕр дзурын, немыцагау дӕр. Дӕ бон хорз, Мирослав, мӕ ном хуыйны Хуыгаты Георги. Цы музыкӕйы стиль цӕуы фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ чи у дӕ чи сты дӕ уарзондӕр зарӕггӕнджытӕ? Фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы джаз. Рок дӕр уарзын, народный музыка дӕр уарзын, фӕлӕ джаз фылдӕр. Мӕ зарӕггӕнджытӕй Энди Уильямс. Иууыл фылдӕр цы хӕринӕгтӕ уарзыс? Сахароджын, хъӕдындзджын. Мӕ мо плесковица, сербӕгтӕ уарзынц ахӕм блюдо. Ма дӕхӕдӕг та цы цӕттӕ кӕныс? Бирӕ цыдӕртӕ у мӕ бон саразын. Хъӕрхуд дӕр аразын, рис, греча. Алцыппӕт дӕр у мӕ бон саразын. Хӕбизынтӕ нӕ дзурын, куыд хъӕуы аразын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ чызджытӕй хуыздӕр ничи саразы ницы. Дӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзыс ӕмӕ ма нын зӕгъ цалдӕр миниуӕджы, кӕцытӕ аргъ кӕныс иууыл фылдӕр? Ох, иу гыццыл зивӕггӕнаг дӕн. Уарзын афтӕ хӕдзары ис аразын. Мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр уарзы афтӕ. Ме ввахс ӕмбӕлттӕ мӕн афтӕ дзурынц, мӕ ӕз хӕларзӕрдӕ дӕн. Нӕ зонын. Зын у мын исты мӕн тыххӕй зӕгъын. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ адӕймаг куы райдайа йӕхи тыххӕй исты дзурын, уӕд хиппӕлы хуызӕн свӕййы. Дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзы иууыл тынгдӕр цы ӕхцондзинад исыс? Куыд ӕй загътон, ӕз схъомыл дӕн Уырысы, мӕ ӕз сахуыр дӕн уырыссагау хъазын. Мӕ ардӕм куы ссыдтӕн, уӕд мӕ бахъуыди иронау хъазын. Мӕ фыццаг спектакль уыди аргъау, мӕ уый уыди нчун. Фӕлӕ стӕй мах арӕзтам хивӕнд чызг. Мӕ мӕхӕдӕг ӕмбарут Шекспир та иронау. Мӕ ме взаг афтӕ тынг ацъӕли. Мӕ уыцы момент ӕз бамбӕрстон, сӕй хорз у мӕ ницахӕм фадат иронау хъазын. Цӕмӕй фылдӕр сахуыр кӕнон, цӕмӕй мӕ хъуыдытӕ ӕндӕр хуызӕн равдисон. Уый тыххӕй уырыссагау куы хъазын, уӕд уый ӕндӕр цыдӕр у, иронау та ӕндӕр хуызӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ ницахӕм фадат, цӕмӕй иронау хъазын. Дӕ бон хорз, Мирослав, ӕз дӕн Джабиты Аслан. Цал у дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл, цы нымайыс? Куыд дын ӕй зӕгъон, фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕ хъуыдытӕ, мӕ фӕндиӕгтӕ сыххӕст уой, ӕз дын дзурын мӕ куысты тыххӕй. Мӕ ӕз алыхатт дӕр фӕхъуыды кӕнын мӕ хоты тыххӕй, мӕ мады тыххӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕ хӕс у ххуыс кӕнын мӕ мадӕн, мӕ хотӕн. Дӕ бон хорз, Мирослав, мӕ ном у Тедеты Алан. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Сжоб кодтон растдӕр, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ. Мӕ ай у мӕ хобби. Мӕ бинхъӕл нӕ уыдтӕн мӕ институтмӕ бацӕуджынӕн, цӕмӕй сӕ фылдӕр сахуыр кӕнон. Ирон ӕгъдӕуттӕй дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы цӕуы? Мӕ бабу афтӕ дзырдта, ӕцӕг уарзт ныхӕстӕй нӕ рӕзы. Алцы ӕмбисонд мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Дӕ царды авторитетыл кӕй нымайыс? Хъуамӕ зӕгъон мӕ мад, фӕлӕ гыццыл сывӕллон нӕ дӕн, мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ ӕз дӕн мӕ авторитет мӕхицӕн. Дӕ бон хорз, Мирослав, мӕнӕн мӕ ном у Косты Радик. Ӕввахсдӕр адӕймагӕн цы нӕ ныббарис? Гадзрахатдзинад. Уый нӕ ныппарджынӕн. Зоныс, цы у гадзрахатдзинад? Предательство. Вот это я никогда не прощу тому человеку, который для меня является близким. И вам советую это тоже не прощать. Дӕ ныййарджытӕ дын иууыл фылдӕр цы фӕдзӕхстой? Мӕ мад мын алы хатт дӕр зыдта афтӕ: ахуыр кӕн, ма ныууадз дӕ ахуыр, уый тыххӕй. Самое важное – это учеба. И нельзя это вот так вот отпускать. Надо много учиться. И я сейчас говорю не только про институт, я говорю про всю жизнь. До конца жизни мы будем чему-то учиться новому. То есть нет такого момента в жизни, что все, ты уже умный, и тебе не надо ничего нового познавать. Мирослав, тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нын дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ исты бакӕсай кӕнут нын азарын? Dear, I think we're facing a problem. You love me no longer, I know that. Maybe there is nothing that I can do to make you do. Mama tells me I shouldn't borrow, that I ought to stick to another girl, the girl who surely deserves me, but I think you too. Ай уыди джаз. Мирослав, цы бауынаффӕ кӕнис фӕсивӕдӕн? Мӕ уынаффӕ у ахӕм. Уӕ бинонтӕм хъусут, ӕмӕ скъолайы фӕстӕ нӕмӕнгӕй бацӕут ахуыр кӕнынмӕ институтмӕ. Будьте всегда честны перед самими собой в том, что вы делаете, и не пускайте зло в свое сердце. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Лера, фембӕлд куыд ацыд? Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис фембӕлд. Ӕз базыдтон ногӕй, мӕ актеры професси цымыдисон кӕй у, уый. Мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй йын фылдӕр ирд рольтӕ уа ӕмӕ йӕ куыст размӕ цӕуа. Георги, дӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъ фембӕлды тыххӕй. Ацы фембӕлд мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Нӕуӕг актер дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ног ӕнтыстытӕ ӕмӕ дзӕбӕх рольтӕ. Мирослав, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд ацыдис фембӕлд? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг хорз. Сымахмӕ афтӕ нӕ кӕсы? Фӕлӕ роззагӕй иу гыццыл тыхсгӕ кодтон, уый тыххӕй никуы мын уыди ахӕм фадат, цӕмӕй скъоладзаутимӕ фембӕлон. Мӕ стыр бузныг Сабинӕйӕн, мӕ ма ардӕм фӕхуыдта ӕмӕ мӕн ис ахӕм гӕнӕн сымахимӕ азурын. Куы ма дӕм фӕдзурӕм, уӕд ма ӕрбацӕудзынӕ фембӕлдмӕ. Уый, куыннӕ. Стыр бузныг дын. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Цӕмӕ равзӕрстай актеры Нишы, нишы. Ой, ой, ма тыхс, ма тыхс, шолхот бахъӕвджын уый бӕздӕгджынӕ. Дӕ бон хорз. Цы у, Арсен?